Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕппӕтадӕмон кейс-чемпионатӕй ссыдысты дыууӕ дипломимӕ. Чемпионат цыд Севастополы. Ӕрӕмбырд дзы сты проектон скъолаты рауагъдонтӕ ӕгас бӕстӕйы. Архайдтой дзы сӕрдыгон проектон скъола «Зонд» ӕмӕ сывӕллӕтты технопарк «Кванториум»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ерысты ӕвзонг архайджытӕ бакуыстой креативон хуызы Севастополь куыд сахадӕн ис, ууыл. Сӕ проекттӕ бацӕттӕ кодтой ӕнӕнизхъахъхъӕнынады ахуырад, экосистемӕ, ӕхсӕнадон фӕзуӕттӕ ӕмӕ туризмы къабӕзты. Чи дзы цы равдыста, уый тыххӕй бӕлвырддӕр ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм чемпионаты архайджытимӕ. Нӕ уазджытӕ Зассеты Максим ӕмӕ Гуыцмӕзты Андрей. Ӕгас нӕм цӕут, лӕппутӕ! Радзурут, куыд ацыди чемпионат, чи дзы архайдта? Максим, дӕуӕй райдайӕм. Чемпионат ацыд фыццаг дӕсӕм октябрмӕ ӕмӕ дзы архайдтой ыстӕдзазонг сывӕллӕттӕ ӕмӕ Уырысы алы комӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ уым куыстой. Дыууӕ къуырийы цыди фыццӕгӕм октябрӕй фынддӕсӕм октябрмӕ. Дӕс боны. Ӕмӕ дзы Уӕрӕсейы алы къуымтӕй уый цавӕр горӕттӕй, афтӕ ма цы ранымай? Горӕттӕ дӕр уыдис ӕмӕ ахӕмтӕ Татарстан, Бурятия, Воронеж городӕй, Питерӕй, Мӕскуыйӕ, бирӕ кӕцӕйдӕр, фӕлӕ тынг Ханты-Мансийск, Сургут ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕ тардысты уыцы чемпионатыл. Ӕмӕ кӕд ӕппӕтадӕмон хуындис, уӕд Андрей ӕндӕр фӕсарӕнтӕй, ӕндӕр бӕстӕтӕй дзы нӕ уыди архайджытӕ не рбацыдысты? Уыдысты Уӕрӕсӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй, фӕлӕ Уӕрӕсӕй уыдысты алы нацитӕ, зӕгъӕм, татартӕ, ирӕттӕ, уырыссӕгтӕ, украинӕгтӕ дӕр дзы уыдис. Ма дӕппӕтӕй цал адӕймаджы загътат? Ӕртӕсӕдӕ? Ӕртӕсӕдӕйы бӕрц сывӕллӕттӕ. Уӕ проекты тыххӕй ма радзурут нӕ телевизормӕ ныртӕккӕ нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн цы бацӕттӕ кодтат, цавӕр номинаци, Максим? Махӕн нӕ проблемӕ уыдис уыйыл мӕ сывӕллӕттӕн нал цымыдис кӕны чиныгӕй ахуыр кӕнын. Мах ӕрхъуыды кодтам приложени телефоны руаджы уӕ чиныгы уӕлӕ фенджыстут Параграфмӕ цы хауы, уый тыххӕй хъаст дополненной реальности. На проект нӕ рамбылдта, фӕлӕ райста номинация «Лучшая интеллектуальная система обучения и самообучения». Ома, уый руаджы сывӕллӕттӕн цымыдис сӕ кӕндзыстут ӕмӕ цӕмӕй арӕхдӕр чиныгмӕ кӕсой ӕмӕ чиныг фӕлдахой, нӕ? О, параграф дзӕбӕх куы сахуыр кӕнат, уӕд нӕ приложение исут, ӕмӕ хъуамӕ на приложение сосканировать кӕнӕд текст. Мӕ уын уӕ чиныгы уӕлӕ уын уыдженис иугыцыл хъаст. Параграфмӕ гӕсгӕ ӕмӕ дӕтджыстӕм джы фарстатӕ, фарстатыл раздзуӕптӕ куы дӕттат, уӕд исчесут балтӕ. Балтӕ та уӕ бон у мӕ фӕиват оценкӕтыл ӕви ӕндӕр истӕуыл. Хорз, Максим, мӕ уыцы уӕлӕфтуан, уыцы приложени Play Market-ӕй Хо, Play Market-ӕй, фӕлӕ ерын нӕма уым нӕй. Интерфейс сарӕзтам ушедӕс бонмӕ, фӕлӕ Play Market-мӕ нӕ баппӕрстам. Мӕ йӕ царды та кӕд ауадздзыс, кӕд цы пайда кӕндзыстут, кӕд цы райдайдзыстӕм? Мӕнӕ мӕн фӕндид фенын уыцы приложени, кӕд На проект на ростой прототипированиемӕ, фӕлӕ хсӕнын куы уаид мӕ уымӕн усы фадӕттӕ дӕр куы уаид, уӕд ӕй саразиккам, фӕлӕ нӕ рауайджын. Ис ошо приложение хуызӕн, ӕндӕр приложение RTViv название. Хъуамӕ босат сӕ сайтмӕ ӕмӕ же баппарат исты исты фотографи ӕмӕ исты видео ӕмӕ фотографи телефонӕй приложение куы сисат, уӕд уын зӕгъӕм сыфыл. Сыфыл ис уыцы фотографи, афтӕ сосканировать кодтам, фотографи бӕстӕджы ис видео. Ӕмӕ йӕм кӕсӕм, афтӕ нӕ бон у зилын, алцыдӕр, ӕмӕ уым дополненная реальность. Бамбӕрстон, бузныг, Максим, рахизӕм Андрей дӕумӕ. Дӕу, дӕуӕн цавӕр проект уыди, чи дӕм фӕкасти, чи дын ӕххуыс кодта ӕмӕ дын чи цавӕр пайдаджын проект ын уыд? Цавӕр? Махӕн нӕ командӕ уыдис авд адӕймаг, уыдис нын ахӕм проект. Фӕндыди нӕ Севастополы хӕдзӕртты сӕвӕрын датчиктӕ ӕмӕ сӕ баиу кӕнын иу системӕмӕ. Системӕ кӕсджыни хӕзоры уавӕрмӕ ӕмӕ кӕфӕхатамӕ хӕзорӕн ӕвзӕр уавӕр исы, уӕд ӕппары сигнал МЧС, ЖКХ ӕмӕ ӕндӕр аварион службӕтӕм, цӕмӕй уыдон ӕрбацӕуой ӕмӕ бакусой ууыл ӕмӕ фыдбылыз ма рцӕуа. Мах афтӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ системӕ вӕрд куы рцӕуа Севастополы хӕдзӕртты, уӕд фыдбылызтӕ уыдзӕнис цъусдӕр. Ома, йе зӕронд хӕдзар, зӕгъӕм, зӕронд хӕдзар райсӕм, йӕ датчиктӕй алы ран дӕр баныхасӕн дзы ис датчиктӕ, ӕмӕ уыцы датчиктӕ уый фӕстӕ информаци кӕдӕм дӕтдзысты, ома, зӕгъгӕ, исты газ, ӕрдзон газ ӕнкъарынц, банкъардзысты, ӕрдзон газ искуыцӕй уадзы. Уыди нынджыртӕ датчиктӕ, тензодатчик, акселерометр ӕмӕ газодатчик. Зӕгъӕм, исты трещина куы фӕхата системӕ, уӕддӕр ӕппары сигнал, цӕмӕй ма ныккӕла хӕзар. Газы тыххӕй дӕр афтӕ. Газы састани ӕвзӕр куы уа, уӕд МЧС-мӕ ссӕуджын ис арвитджысты сигнал ӕмӕ МЧС ӕрбасаджын бакусджын ис ай фыдбылыз ма рцӕуа. Уый тынг хорз ӕрхъуыды у. Ӕмӕ дын цы загътой жюрийы уӕнгтӕ? Аккаг аргъ скодтой, не? Уый рамбылдтам номинаци ӕппӕты технологон проект ӕмӕ ма сӕйраг приз дӕр рамбылдта нӕ проект. Специалистты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, загътой ӕмӕ хъӕуы дарддӕр кусын ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис нӕ проект. Ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн та кӕд сусӕг нӕ уӕд цавӕр лӕвӕрттӕ, цы гранттӕ, мыййаг, ӕви ӕндӕр исты хуызы цы, цӕмӕй уӕ схорзӕх кодтой? Спонсор нын хицӕнӕй радта йӕхи приз, Мӕ сӕйраг приз та уыдис иннӕ сӕрды Артекы федералон сменӕмӕ, уым дӕр кусджыстӕм проекттыл. Бузныг, бузныг, Андрей Максим. Кейс чемпионатӕй ма дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди, цавӕр проект, мыййаг, дӕ цӕст афтӕ тынг дӕ зӕрдӕйы, дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди? Радзур ма нын. Тынг бирӕ проекттӕ уыди, мӕ зӕрдӕмӕ алы проект дӕр ссыдис. На направление образования тынг бирӕ конкуренттӕ нын уыди, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ алы проект дӕр фӕцыди. Конкретно мӕ бон нӕу зӕгъын. Дӕуӕн та, Андрей? Махӕн нӕ кластеры уыдис ахӕм командӕтӕ кастӕн, уыдис ахӕм проблемӕ, ома фӕндӕгтӕн сӕ уавӕр куыд гӕнӕн ис фӕхуыздӕр кӕнын, мусор раст куыд хъӕуы переработка кӕнын. О. Зӕххыл бакуыстой мӕ гӕсгӕ уыдон дӕр, фӕлӕ гыццыл сын нӕ тылдис ӕмӕ нӕ рамбылдтой, фӕлӕ куыд сыл бакусой сӕ проекты, мӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис пайда кӕнын сӕрды ӕмӕ фӕндӕгтӕ фӕхуыздӕр сты. Хорз лӕппутӕ, цы проекттӕ бацӕттӕ кодтат, уыдон царды кӕд ис пайда кӕндзӕн, мӕнӕ фидӕны иу цал мӕй, аз, цас ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Махӕн радтой фарста, сӕвӕнут сымах ӕрдӕг азы фӕстӕ уӕ проекттӕ. Ӕмӕ сын мах сжуапп кодтам, ома мах фӕнды иу хӕдзарыл сӕвӕрын усы датчиктӕ ӕмӕ сӕ баиу кӕнын системӕмӕ. Мӕ дарддӕр бакӕсын цыдӕр рӕстӕг фӕстӕ срауайа. Кӕд фыдбылызтӕ фӕцъусдӕр уой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕн и нӕхъӕн горӕты сӕвӕрын. Рӕстӕгӕй та цас бахъуыди уӕ проектыл, Максим? Махӕн 10 бонӕй 10 бонмӕ сарӕзтам интерфейс, мӕ иннӕтӕ, фӕлӕ иу учебникӕн нӕхъӕнӕй йӕ параграфтӕн саразиккам ӕрдӕг азмӕ. Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ фарсы дӕр нын радтой, мӕ сжуапп кодтам афтӕ. Уыдис нын июлимӕ 10 бон, фыццаг 3 бон куыстам нӕ хъуыдыйыл, цӕмӕй йыл кӕронмӕ хорз ахъуыды кӕнӕм, цӕмӕй бамбарӕм кӕронмӕ, цы нӕ фӕнды саразын. 3 боны фӕстӕ нӕ акодтой Севастополмӕ ӕмӕ дӕттам фарстытӕ Севастополы цӕрджытӕн, куыд хъуыды кӕнынц нӕ проекты тыххӕй. Махӕн уыдис ӕртӕ хъуыды ӕмӕ куы радтам фарстытӕ, уӕд ӕй бамбӕрстам ӕмӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыдысты. Фӕлӕ фыццаг хъуыды сӕйраг кӕс уыди, уый сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, загътой ма, кӕд фыдбылызтӕ фӕцъусдӕрджыстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы ӕвӕрын ӕмӕ дарддӕр иннӕ къуыри 7 бон куыстам ӕнӕхъӕнӕй уыцы хъуыдыйыл, цӕмӕй кӕронмӕ среализаци кӕнӕм, цӕмӕй цъусдӕр минустӕ уа. Кейс-чемпионаты ма уын кӕд мыййаг исты дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ уыдис, кӕд мыййаг лекцитӕ уын кастысты, тренингтӕ уын арӕзтой, бӕлвырддӕр уыдон тыххӕй уӕ бон у радзурын? Уый алы бон дӕр изӕры нын уыдис цыдӕр ног Специалисттӕ уемӕ куыстой, нӕ? Хо, квесттӕ хӕссыстӕм, лекцитӕ нын фарстой хъазыдысты немӕ. Ну, хъазыдысты ахӕм хъӕзтытӕ нӕ, фӕлӕ вопростӕ-иу мах ӕвзӕрстам, ӕмӕ сыл иннӕ командӕтӕ отвечать жауап кодтой ма. Тынг, тынг уыди, мӕ зӕрдӕ тынг фӕци. Дӕуӕн та цы фӕцыди, Андрей? Зӕгъӕм, ӕз стыр бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, зӕгъӕм, бизнесы тыххӕй, проекты хъӕуы хорз ӕвдисын, куыд хъӕуы. Дзӕбӕх кусын проектыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы дӕр мӕн сумбун бахъауджыс. Хӕлӕрттӕ та ссардтат бизнесӕй уӕлдай? Афтӕ искӕимӕ базонгӕ стут, искӕимӕ телефон номертӕ райстат ма? Зӕгъӕм, нӕ проекты иуӕй-иу компанитимӕ хъуыдис базурын, уыдон куыд кусынц, ис, зӕгъӕм, конкуренттӕ, уыдонимӕ дӕр аныхас кодтам, цы сын уай, цы сын нӕ уай, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ проект дӕр фӕхуыздӕр ис. Мӕнӕн дӕр афтӕ мах хъуыдис маркетингмӕ бахсӕн, цӕмӕй нӕ проект дзӕбӕх среклама кӕнӕм. Ахӕм дӕрӕджы уыдис мӕ уым дӕр тынг бирӕ адӕмимӕ базонгӕ дӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, мӕ бирӕ бынӕттӕ уыди адӕм, тынг бирӕ. Фидӕны плӕнттӕй уӕ лӕппутӕ нӕ фӕрсын, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уӕ проектыл бацархайдзыстут, бакусдзыстут, цӕмӕй сӕ цард уый фӕстӕ мах дӕр фенӕм ӕмӕ спайда кӕнӕм. Стыр бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтат, рӕстӕг кӕй ссардтат, йӕ уый тыххӕй стыр бузныг. Стӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты ӕппӕтадӕмон кейс-чемпионаты уӕлахиздзаутӕ Севастополы Гуыцмӕзты Андреимӕ Засеты Максим.